kirwe iguru y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse y'amorokerio y'abayibuli. Omwana wembe bagatebye omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menye tengalero una bale mangaye omwana bwenguko gatebye omwana wembe bangaye no menye tengabaito oche tunde baba ngaye tenga kelito ke moiwe ayo murigiria on DCTV na ndeli tukuligia rero tukuna mete ngana ya bene rena tukujikulie nseka rena tukujikulie tukuli nyigo yogo kwane kene igoro yo mugusi ne nyomo yaye manyanga litukulia tokubekege tukura itukuli tangani tukujukwanira igoro yo mugusi na kyukina kwa renge kumumura na kyukina kwa renge kumuiseke pako ikenga kiyoko nyomo nilitukulitanga ni twakunamire igoro yenyuomo tali mangana kurumaya gaiga badu na mangana twakone kurumaga gatarahera twakwanire igoro yo kunganya kumugusi kurwenseme ndi kuchiyende twakwanire igoro yo rujiru sawa korero twakunamire egento ke kurukuru iburu nenyuomo bono nimbwata bagaka becinguru mono ayori ondigereti ni mandara bareta bakwerere igoro yenyuomo yo mugusi igwa omuntu atebe omugusi gatebe tenaki oyo nasemi asemi omwabo noyo tabwati omwabo igakubwata omurao mumu lera yo mugusi oli otoligereti abamino aba bali nasemi batagete kogosemia na ninki enyuomo ya karenga kiyarenge ngakia masikania yarenge igwa ayuri otoligereti etoke hore yare ne TV yao ya otuni TV tigankwe ase emitandao ya kijamii asoko tonyora na kuanza kuwatch na kuenjoy na kwegoki na kuesemia onye kwa kwenda Facebook igogo search DCTV News Digital wajagire wenjo yeke uzikia obuya asaba gakaba eke uzikiri kenugire uya koko genda asensemende ya YouTube yoko search DCTV News ukiriria machabu ohanze kurigiria bintu byeke gusi tali gorioka intubwata stokoroka egento gekoro website ya DCTV elio ekumulika ense yonzi ya ronga itoberete igokobata www.ndctv.net igogwa begenet bas singisi obosubuni gatabagaki kazi imeanza igwa enzemo yane yokoboko gukuriga imbwato mugaka obwato omanyi weke gusiye kiere nenyoma yenga kiyarenge dochi nabari ne muti ayaga tima etinga igal very serious atari go smile lakini nga etinga na cha smile enga kiyaege goika ense mende yokoboko kwane bwoko mosi omugaka noara Orio wate ngana no hando ko gutwara riswari ekera bagambire igoro yeke gusi ne nyomo na bukurika riuko riao ase nambe yegwetaga abu ase screen gorabo ere enamba okurika riuko tochego soma tukurene richiu bono tiganda chaguru ensemo yoko bega ndaraburi mwakora introduce mwaka ngogoro kwiga gusi okwemanya
wemanyie emanyere ningo atumanyere ningo na anda totebi nga kisobo ngai na ende arakiriria abunyuma atarachaga gukunama amangana aitumanye gocha ensemo ya kabire na era atumanyi enchere yeyo mwaka karibu sana bamanyinga marieta baba emanyeka nibona mbia mona seribaga asa marieta na ngor kunaftali obare konunyali bali masaba na bone yerega etown asa kor kumirimani angena mirimani ya kanisa abuna obone buya mono sana ko muna gwacha kile gwacha ne kirundo ngojenga rero tukache turaje ekemina no weke bugatense egwa kwani buya kimanga ki umugaka amarieta gwateba naftali obare korunyali bali masaba oyo muinto ngure musinto bobare ngwacha gwa na sande ngaki ngabuo ngai bwana mirimani bono tiganda kubuli yanda kubuli bono igaigeta mirimani igambura iga angana bonjaria angana nyanjo angana stadium anda gati ali ombuya sana ngo ikagwa na singito kuchukwanireke gusi wakwana ngabuo igire nyanjo ine na kyura takagotebyo mugusi amanyenga inkangai na buo kia to kugumondo kwenda buo ye no musibata na kyura kwa no seite senyiboire ne sabaiboli inka abunseino lakini buo na sogorete bono utumete chinguru chao ukanyoreke ginga abuo keroke kiao asante sana na onatagete ogoro ruwa yuri uturigirite naki etabauti nero inga seino ngai na buo ngai kwa igure egere gwachire kwagurire ndirimiro use kwalira asikare bahere kulimba are kugura igao bono mbuho tigana irane ensemende gaiga no mwaka nera ya marieta egere tumanye gukuname engana yenyuomo mbuya mono amarieta ne nigonkuru kwa Joseph Zakari Miranga igondo Monchari kuru Murenda umaina igondo mano Penato Ngweso na Chulia na Mura abara ba Maturu na Kerubo. Okay bono omwaka otetebirera no Monchari ne chiete kuma bintu bibere bitatu ine omwaka Monchari aria no to kuigwege egitunu kyansarikere Monchari no egitunu kyansarikere ase nyumbo yo mungina kwambuka yarenge eyo rugutanga na kuira abantu kinyangi bande batarahira oyo no ya gutanganira na yayegwe yaye hoye yo na yayegwe yo na yare gujake na yaye hoye na basbat mama yo jokure kiare rege kunaki heligeria salia mara heligeria salia bono no pikaraze tijindi bajamo kendo tuzaitu kuyuga kinyomba ya chagete ine umugaka abante nabagaka nabamura ingakia kare bakamenyirege sarate ingakia bagaka bari kumanya ngo mumuruyu bono oisanire okuchikonyoma twererenge ogo isana gukonyoma kare omwana mumura yakomenya nabagaka umanya chimbu cha bagaka umanya ngakia gukika umugaka kai kire miako 22 23 bono gabuga tiabo umwana inaga nitianyole buoye karaba gusi bono bange kolenga gwikire miaka yo kara ikire miaka yo bona abaiboli na bange kuri omuswati barora na bono konyoma gwasirita bonjari story iga na omongino ngo koro kwanyasarura kuri bonyando lero mutangani ogosogia seke gusi kegusiga batano nyansaro kuma bonyando ngo kinyagetimia motimie getinge osebo ikobware mbochange kyombe kisanga macha bakabasanga libore wewe kuna nyansaro kuma bonyando ngo kinyagetimia motimie getinge osebo ikobware mbochange kyombe kisanga macha bakabasanga libore ige goteba iga omongino yoro umwana oyo beriti yari oisanire okonyoma bono nero ogosoka kuchieke kengumbuga agenda anyolesa abantu bakolema aligererie arora kamwana kanyaruka ngatanga ine bosie sabandi agapime arora yaya tiganyi karanse
ndole ngaki agaikaransa kaganyo mwana yagatabuki businero mutanga ni ine mugaka tiganda arakubwata muno gwatebire ng'a anga ngo mwiburi nere kararira umwana ngobeire obiboire obeire burungi na bajikoba abo mukungu bwo muntu ng'omungina nagambukire ocyurigereria ne ngairende tuguca kurusi umuntu yokorukwisigana onyo mungina okogera one kero mungina arigereire oyo onyansaro narigereretie bono nesigani bagoca kurigia bamanya ko mutuma bono mungino yakagenda akarigere no mwana oyo akanyora kamwana kanakaya ngole makale bona akataka kumanya sobo kakanyora kugatanga naga kakanya abandi bakatabuki bone kero batabuki bakogenda ka nyasarora yakuba bwati kurumaye gabuna muntu nero le sabari yaye ani sobo mwana yatagete kumanya akagenda igo akaru mwana yese gitaswa akanyora mbya egeita mbya keroziri ekiagenge bwonke bwate bituma ne nyomba nko ne omire no muchimbu yogitire nasika asike orori le bono mochie akaira na boye akagenda gatebywa umugakoye na nyori no mwana ngumbu aria naro na numu yale na mokong na ene naro nyole sobo mbya bagitete na kiagenge rororo na ndo muchimbu yo omire inesiganie kwire report bono umungi no tebiri umugakoye basi bakarangira umuntu manyete ngumbu ari inero kurwisigani sigani gacha kabatebi bakamotebiga kenda bakomochigete gari ngumbu obatebi na ndutagite oboko tutagite kunyomerana omugako yakagenda bakaroro uyutumwa akanyoro mugakanyene na arese kiriri kiaye mugako kumuburi ngakigwacha oko matebi no bacheke na chire kuriye kale bono bochege na buwa arengeri ingana buna no boyi kale mutako ya no bacheke na chakuriye ndai bochege ya kutumbeka uno boyi uno boyi bono mugozi koba mugaka kumuburi mubwate cyombe abantu abuna abaya bari nabaya ngosoka bari kabere yaya naboro bari yaya basi mwago ya tena babwate cyombe nende bali boro nende bali gosoka kabere ibyo bintu byakarigereriwe basi akamatebo na karangiri umwana wawe kuri nyumba taramu akerugo yateneine akarangiri umwana wawe kuri nyumba baba iyo mwana agaita batata mwana agacha ngakitata koma de noro jomo mogeni oyora no bachega chire kuriya mwana agate batata njetimbu atimangana igo koreke igo bwanchire kerago de batimbu atimangana oseko ero kusaba umuntu sinebesa ago kabesie amotero akinebesa nacho kusaba ko de mangana tayo igo bwanchire bono igo mugako irendo mwana yagaita batata njetimbu atimangana kuna kubwatire muno Indizi TV ne bwata mangana mansu na engote yuli turigireti tiganda ara buri umugaka miranga engana nera ikina kubwatire muno igwa ngote babarenge kero kindenga ekere esiganie gutumwa igo kware konyora nonye no musubati nyeno utakire tare kumanya ingane yari gucha goikingaki ekere jisigani cia myokire cia rigire jinse mo chionsi iyo mumura barore hembu jamba rigosoka iyo muiseke mbaye gosoka umwana umanya gucha gotebwa gucha gotebwa muiseke ndikurara tuni chiompe bintu birara tua bakure ayengi ora kwanere gore ingane mbiya mona soko boria bari motorigetie mwana na mwaigure na kiagera umugako uyu uminto tebaiga esigani oya muntu orio orokurigyo boko gaje takanyoro umwana orio muya akarona akore mirimo yaye mpo iwo kuboringa isomberire mukiyoyo yamire dichombe kire ngeyi ntiro kiro chimbirari embiro nko abantu aba basoka bari kabere uya kubone sigani rie manye tumucyori buya umwana itara manyanga nkurigi gware ngoriyerware boko maite nise oyo cyo kuburi goringa neriyo isatayo ingino kuburi go bona karo oya nyoringa ringa nerindiro nari yakoira na so mwana muri nga baba inchwangu mugeni oyo no yoito obachega akire kurigia ono mwana wa akaorenga ritata mateba iga ondorire tata tidimbu azingana igenyi uno mugako ndawodenga igubwanchira nira muganaye neka umuntu yanchiranire nariyo bono ekerano kiuchigo chaka gucha bono nyimoto zaende sekerano ndara kuburire inyi atwarigire yo mugaka
igoro yo sobo musubati ngaki bachu bamorota ngakia akari kule maguticha gorobuya bamwanjire na nili muiseke buya na bibwato buya batenga muiseke mumarinya bibwato wao tianda akobori otaramenta aho mumurere tari gokorerwa intirinde kumanywere gukimenga kiakari kiatwara kunire nsemo yo mumura kana tutebi ngo mwaka nsemo yo mumura omumuro mugakoyo mwakoyo ngobori ari sigani omochiyo inga kiori chombe njiro no yubu muisikene ngo tumare yo sigani yaye bono oyo yamanyeta ari akamanya kare bantu mbaka ngainereiri yabaga kwanire kene onye gwatumwa ayeba manyeta omuntu oyo namanyeta omochiyo akamanya noyo bono ekero koira kubori riswari kuboriwa yogotebe kene babori omochiyo yo chombe njiro njiro naje gikonyo moiseke alafu bono guchombe wanyori chombe njiro abantu abuna abayabali ngosoka bali kabiri igeze ganne meko oyomo ya mbali gosoka kabiri abantu abaya naba aboro bali ya kiage gekorteki mugusiaba tena kiage kiora muri myako ngamugondo kiage na karo kinyora ngejiri kengo muntu lenchara ge kwaora mwana bazo na muri myako ngamu kiage kiora muri myako ngamugondo bono banyora lendo mugakoyo kera buri musigania maswali aya nwaga ari bamanyire omochiyo bono lyako babori nga akorangiri omwana ya motena baba njwangu mwana ocha omatebi norocho mogeni oyo no bachega chire kuri omwana okana njitata timbu atimangana igo itabire bono ise yako motebi genda nyumba oro sindakira igo ekere yorenge kogenda kumanya chinseme chibire ngakibamenyete ubwato bumanyi bw'iki family echi ochikubatebereria egente kenne ki ari kunyuma muiseke na igure ngaki sikere ziko ikiango igo nobukama one chiombe na kiara to mugusia atamna ki chiombe nyamote majate manyarinda kurumwa chiombe nyamote majate manyarinda kurumwa tukagena baramakani na bengero yari tukagena digango telinga igandisi TV no korarore eginto kwero bunikyo wono gusuka tule step twarore na kisigani okorega siae chinsemo chionse burira maswali ororire kiagenga gigeichire bintu ororire sikenero that means chombe njiro mabere naro igo mwana nasoka kujia sabu bakongumbuyo ni tugerie kurwe ubune gwakanwa nga mwana osokire nekorete nero igwa ayori otorigereti wanongo ikatori naki ebyonsi byanjira ni ruki family chonse ngakibone nyangi go kikokolekwa bono omogeni oyo chomo chiyoyo wae gwenda gerori atara akikwaeli omwana oli ngoja kumwakira ali kwaeli atisa kalenja akorera umuchieso atisa nja alengo bono batebani no muswati oyo abageni ngoja gocha bale kuba gocha mokomanyana abuna atisere yoto wote bino yotoreta wakorango koraiga tariere onde bwese tari korora asini ni gango njora gai ni njorigereti wamanyanga itatiere tariere gwakana yayo itimo tageti no yotoreta uibona gokoraiga ningu omo esigani nere gotebi orina mateba nitini nyaruka ngokoraiga tariere ngokoraiga tariere ngokoraiga ne bono yakumuira no yotoreta okano yaya no yotoreta yaya no yotoreta muri babegete bare era bareti bare no yotoreta oye na mwanjire iga kora na mwanjire basi abantu bayiririata bakungu bayiririata oyo nabwo atabakisangi baye nyaruka nero baye manya kugenda nyomba leta mabere ni gitabo omwongusa manya kumbwato okoboko mutangana ku kinyomba bakisangi bagurumaika nyaruke ye ko iro mu nyumba bawe kanyomba kale ama akarirwe usamatu birogo mbia lengi amao akwarwa bono ga bageno bakwarirwa ma round baikaransa endagera yacha baria bachaka kugamba etengo ngo kuru ya lenge bamuramba agajire nebita ba etengo ya makano na lengoro batenga bakorosa turochinga ngumbu abarwa bone sabari yo kuirana na bego karaki ekoba bono ine tianda buri mwaka miranga bono musbate murawa begiru baretiaria warose ngaki gare nyontengo ngaki ari bapimirwe mwanjiru mwaso igunyomba amangana yabona achakire ngaki ke wamanyanire
waigure etengongo bako kuragiri ungo karo iragiri mburi ne itirabu majesu takali abuna nyigwete ekerete kobo nebiriato indagira nekorete nero ine no tu inyuri gotera kuno ore inyuri kwari goterwa ekera muraba jire so muise matero na mange kara kunango kwa sini no twaga mbaga teringa kerori kyo getundu nyagenge kyaumberia kerori kyo getundu nyagenge kyaumberia kyarusi sarange sumi mwabo nyagenge kyaumberia kyarusi sarange sumi mwabo Uraia kanikitero bonyantero wewe amura ibu wabono intebi nganga ina hende ora nyora magana ya tatigandisi TV bone kere baterire barageriwe mwaka miranga ingiye kubwati bone kero batengire barageriwe igintu gekubwatia aba murabuna bache barori nyoruke bayigwana ne bono bone reporting koiranere sobo umumura kimba kijikoma aba murabo bako bagwirani ripoti gosene musigani bado no wale musigani no wale nero riuruetes kemanyeringa ngokora gana ruji wono na ine yayo tabire amana ayire biya igona kokoteba aiga kuruso benyaruka barumba kaliko genda muchibo so muraba spati abaraji kura yorigere ya wone sigani nere kurita mangana semeli naba murabo ko bagocha ngumbu akeganie ko bagocha ekeranike aya nani mayekerano wono baigwana nire bamana umusigani makwire ripoti ga alianga bona bagakabaria umanyene mwakuria umanyena muiseke gukiguche bare na bagisangi baye wache korori enibo chisumbagerechi itokoroka chiombe chisumbagira ba chirega chisumbagira chiri ediatarike gusi taria ngombe bone ko ba chirega ba chisumbagerechi karego chiarengi chisumbagira chinyinge ko morinchi akabariro nawo mwese kare ko mubago chagabarigire chombe 24 ebere sanemo ebere sansatu chombe 20 niko na morinchi bariri ya morinchi ko baru ejibe nyini chikoro bono bateba yeni bonja rengo konyoro mu chioyo mwanu nare meire yomunyomi ngombe jinji saini naba bamatu bari kweru tenga bona bono mu abera abanyanda mwamu wariko ni mutume mondo teba ni mutume cheisana nandi yatigara jaja kurenda bana bono twaikira abwayo lyo tuligete ndisi TV obuna bubwansu bumugusi obwansu bwekeno goteguna bagaka baisaine gokwerera igwa twakune irunga ki yaya igendo kya kuligere gumono chiombe nchiro nibonero umwana tachikoenda sataka ine negendo kende bari kuligere mono ine bantaba tabi yaboniriri nabayiguri kabere nakibade nabanyamuma ngo kuligere banaki bantaba mwana arasoka sa bantu bakari kimmo cyo kwengenta mwana kuligere rigwarenga mange igurunga ki umugano bwumuchiyo yore umwana tasoka aso muchibwe kimuma usobwata manganande araja kubarututa igango tebiga indi Steve oranyora mangana amatindi amanzu andao zitayo gestaseni nkeyo asaba kaka bechinguru bale nkuirane round ende ngokotebinde this is me Papa Ziko the bad omwana bwembe bagatebi omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menya tengalero kuna bale mangaye omwana bwenguko gatebi abango bwana na avocado rima usinili pepe nekyo gendreta gaki umwana ona naigwete n'urwarete gaki mbiyande akimama iko yani umuwaka misati kwararenga ndo umwana mono kwarugo bogambi tokunyara gusikarende none krauni kyo naye bono natigira machukumu muno mugaka bw'umuki orarenga ngaki umuki oyo ore kurumate bakarugoro egero nyubange inche nara akorira siikire bono nararo
Huduma zinazotolewa kwa shule moja ndizo zitakazomfanya mzazi amue ni shule ipi atakayompeleka mwanahe. Na hapo tu ndipo shule ya Greater Grace Academic Center inaingilia kati. Huduma hizo ni pamoja na maabara ya sayansi, maktaba, madarasa ya pre-primary, junior secondary school, vilabu vya kujifunza, mlo shuleni, maji masafi ya kutumia, maeneo ya kufanya ukulima, walimu waliohitimu na wa kutosha, magari ya usafirishaji, eneo la kuchezea, mhudumu wa afya, kukuza vipaji na kujifunza Ukristo shuleni. Admission na interviews zinaendelea kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2 za asubuhi hadi saa 10 ya jioni kwa madarasa ya pre-primary gredi ya 1 hadi 6 na junior secondary school gredi za 7 na 8. Wapigie simu au watembelee eneo la Mosocho Highway opposite Chief's Office mita 200 kutoka barabara kuu. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Omwana wembe bagatebya omwana bw'enguko ngaye. Omwana wembe bakaboli omwana bw'enguko ngaye. Eyo menyete nga lero. Kuna balema ngaye. Omwana bw'enguko gatebya omwana. Negetaseni kekoro ku Ndizi TV egetaseni yechinguru kegerete kukina ne chinguru chinene mono. Ayo lyo toligereti anoka. Ora nyoro wansu bwekegusi. Ekegusi kelia kia gisongire. Kigaswa wekairurwa. Getabwa magosa andonzi. Igwa rero tokuna mete enyangi. Ekegusi wosenga kio enyoma yare koba. Omugaka bono ntagetochi gotwerana ki ine. Bono twaro mochiororipo. Esigani yatebiri muinambuya. Aigenda agira nero bintombu yabire. Bono ngakie nyangi guchigukuna mwa. Ngakio mwako bale. Bia mona seribaga. Bono omwana omwisike bwanjiro mumura. Kora amacheki arengera undi bacheki bakamaguru. Bakamagazi. Sichindanjiro. Omuntu bwichinda taganjiro. Bono barolire kirege ntukia baisanekire. Bono amangana na rumungu ria kwarta na nyansaro kumabonyando nga ingo chinyagetimia mutimie getinga gusebo kubwale mbochange chiombe chisanga macha bakasangiri bogore. Bono ga iga chiombe nao omo bono chiwikibere chikoera. Esigani na ndi acha kubara tebu na bono inchu omuje kuyeni. Njono mo mane cho. Omuga ko yumanya kuriya bamu abo. Bamura bamu abo nabakisangi baye. Njubaire sabari. Bagenda bagwe komo chioria yo bakonyora abanyene abarege kuruge itaruguru aba basoka cyombe kibekirege itama atabu bakagendera nyumba buno mugago yateba batararora cyombe bagenda barigirira cyombe kare buno mugago yateba na yo cyaka bakemeronge ibere lakini mwaka 48 kirera sakaria buoga mwaka 48 aga protest yakagende koti akateba abana baito bashindu kunyoma kiara nyora nko bwate nyaruka mino toko nyoma akagende koti aga protest yakatena baminta bana baitu basinyiriko nyuma senge ncho cyombe ne kinyinge kitari gotoka kikaruzi wabo koti gajiruzi yabo ikachireta isano nemo ne linyagazi jine chimbagera isano nemo ne chimbirimete ne chimboli chimbimete chimbirimete ne chimboli chisimbagera ne cyombe chingurugenya ne chingondi chingurugenya lakini chibano chimboli na chiagairu chimboli isano cyombe isano nemo nerie yegesicho chisimbagera isano nemo akagaterwa kirera bwogo kumire cyakire isano nemo nerie yegesicho abamurakora ki nyoma bwango Yeru. Bono rende bakagenda mu kibago ikomoki bakakirigeria bakeye mbale abagakabo kuira barengera abana bamura bakogenda gotema. Yeru. Bagokora bamanya gutanga niko kinyomba. Egente gitanga niko bayikira nyomba bakoegwa negicuri. Egicuri nekereke bono kero biro siribie. Abantu mbaro barero mugaka orakwaniriye tegicuri abarero barabagusi bakabandi bakare ransende ngumbu batamanye gicuri ngendu kino orakurera ke gicuri ngendu gicuri no muteri na marua ye chinkarabe kire eke ali amakinunuku
Umageni gacha kora ego ya ngusaigo ali igoro. O ngusaigo tabu atimese kemingi. Igwase esa bari muri gire mukare ngumbu. Ebu usekera ya karosi kunja agatwarire top layer. Top layer nere kurugwige churi. Ono monginoria amangano yo monginori monyamaki. Kuna ya tete na nyansaro kumabunyando ngaingo kinyagetimia mutimige tinge. Musebo iko bware mbochange cyombe kisanga amaji. Cyombe ngo bono cyombe rero ngogenda kurukira. Abagaka basanga libogore. Libogore bana bagaka basoire nyumba egechuri ekyo nakibakora uri tangani igo basangire abaga ari nabaga basi bakonywa bari endagera bari bagokora kirange nende bakwira na marogo bono ekero bakwira na bamurano bagotema cyombe go kurukira kikigosanga amaje ekenyore kyao basi kuba ikiraria cyombe cye ikiro gikorara ritukerimo abangina makumwana oyo babuka mampi bacha korosia komiti gabo mukyoyo barangiri umwana uri ogosoka injo ababa bakorege ikaro injo bamo ikaranza uri cyombe kine cyangu unanje nasokire naye wasokire teyibona ekwabira mukungu w'umuntu kegusiga gotebaiga mukungu bande nyabaratire bwiri undi bwe staso kurusi mukoro gotaga geso nikitambira makajutanga ngetureti na binuse bire myoro wewe na mukungu bande nyabaratire bwiri undi bwe staso kurusi mukoro goto akikwaga gansoni kitamira makajutanga ngetureti na binuse myoro iga binuse bire myoro bono ekineke gusiba kama temino bono ekwabira mukungu w'umuntu undi bwe staso kugikosukia akikwaga gasarabe tusikwaga umanye okubwatuirwe kina okubori wesa bagakabare babwate birangeza abo giyakaiga orushe tumbato beka onywero koraiga umanya gurwo kuboni mutoto tebangura gwakorete nagiyari ugaje kubwatu rende kubona rende kwabwatu waikere eresangu igono la wiki kuzi kyalengena umwana wika kaikaransi buna banyene bamo amachiko bona ana machiko bakonde na ibono kwabira mukumbane cyombe cyakire kai kabwiri kwabira mukungu bande nyabaratire bwiro ndibwe sasa kurusi mukoro gotaga gensoni kitamere manga cyutange turiti na bintu bire miro otongo gotebya mangana hayi kyagera bagusiye bagotebaiga muna baguri mbaurete tarari mwanchi omyaka akalima kere akabwata nsea akaburi ngakiyagokora bakamatebigenda tureti akajiko genda tureti bakamukani ya gina kyasinya tureti genda uri kyoro nombero mwabo akagenda aso kyoro nombero mwabo bagaja bakanyora umuntu urete umumuro yo mukungu oye akamwaga chifa ni cyombe ibere nemburi echimburi ibere chimburi echibere nakyo mukungu ago gikosoera mwaye cyombe chi ne cyumugago yo ururendo borurwa ya uru mukungu bona ne asenye ntechi aiterere igo ne kina kikyalenge kugusi mukungu bande kale yanganya barati siekere bweri nekere bweri siekere bweri emekorogote bekire alavu ebikana na bikabekwa alavu emeribe kamanya ko emeribo gogutogo chieso emeribo nere emekorogoto igona yori otoligerete nande nkora bundo mugaka miranga nera ratukunira igatu aeresirwe no mugaka obare na kiyaya bona cyombe cyakire cyabekire bakesike ahari sobo musubati bako musubati obekeirwe oikaransi we gikaro ba okwanirwe oirwa machiko otebigwere ningu ekera ecyombe cyaretirwe bono diganda aburi mwaga miranga ngaye nyangi bone gukunamerwa nzobo mumura usenzo musubati bone nyangi yiga ego yachakirete kururi icyombe cyatumetwe cyaria bone gekobya ekobonko bakiri egekobe kegekoba ujaga so musubati yarususoboga akobu isobo mumura egiagara nakuburigo ntwaraba muraba bachiete bagaika sobo musubati tangani bagajunga nero tariero bakamuntaga chaga ncunga sawa bagaina nende yachagira korekana nanda bamurankuira na bale bono toteringo bono murabalia bari bachete bondari nyangi bono bakwenda burungu kabisa bono nyangi bawucho chaka eye ekoro kinga bono mba mwanjete neni bo yaru ari yakira bono mwishe ko nkuru ara sobo eye bono una kwego mugako mitago tebinga yabarati abande erebwiri tari ko kurubono bono swati wakuruzi gwe enseme yabo ako irwe enseme yo mu sobo mu mururia ajiko timituwe getinge
Bono kinata itakwira naso mugako bari mubuna kibono ekere bachire kuyu musubati gone nyangi yate mate kuragira mukura okonene sana bona alirira girondiro era nero geti kera bamurako genda bachi kuseba ebakuraro kera bachire tutaragenda abu asinali nata comment asini mentango mwaka omwana oyo gaikaransiria aho irwa majiko lijiko number 1 nali eritwa kwana eli akabere obworo omuntu omworo taganiri abaria bakomateko kugenda buo koromokia nari orarageria abe nyumba yao abo abantu bagotena kiage kiora murimi akonga mugundu na abukare omuntu omworo muna bono yo lengo omanyire bakagateru omugako lengo koru kumugire na bwato mukungo kukinya boinde abalinga aboro bono utatika abantu bakalemba bwata amabera na gibadere ngoko tebyande babwata amabera bono omuntu kakogenda agokigusuma ogusuma noko egutari kurwesa nero no gutunda kale no gusuma kwarengi omuntu ogenda nekibali osuma ogenda nekibali yakikende osuma ebibali osuma nyo 10 abana bacha kulia bono nyabuindo oyo na mugiroye yo balingo kubyara guka bakabyara abana 10 lakini mugondo mbali gocha bono mugago yako yenda tukerimo achikosoka achikogenda gusuma akagenda kuchibogera matabu akagenda gusuba aesa achigusuma akanyoro mugago kuraro bono kotebi mungino ngusuma nacha mungino komatito mugaga nankwirete utakwancho mberesi mugago ri akali ya butaji kwira na gusi kwira abantu bari bari gokweja ano abantu bagaza gotera bono moswati yotikara nyaboinde otale kole moikiroche nyaboinde otale kole moikiroche aiba abanyamutero charanembe yairete mugire bosoba charanembe yairete mugire bosoba aiba abanyamutero agatero iyenjara nembe egendo kende naende wakogenda buo osikomo sacho nabagisange waye kubagocha nabarubo basike kubasoire mwao ubaye gento babeka muno ero naende abayibuli bawo iso yokumoroka tata nyako yokumoroka baba abasoboke okubaruka tata bona kaiwa mwana yo aiwa machiko bona kere nyange gukikokorwa omwana oyo bamubegete tiare kabisa amangana gukikogenda naro buoye karibu na bono bazeru ngwarengo omuntu nyari enyaga igagusi omuntu mutangani kubaseru oyo basetu mutangani kabisa nguru umuchoge sanda kesanda kubale boge tutu abuna enyaruka ya ruetaroro ikagende kabasa kubasa ngwarengandi bono naro kurigereti wakunire naende engane ndagwendito muntu bande batamanya ngaki uko basanga endoki noko nywa munge endoki noko rugero ngendoki karato igorera ngaki uko basanga ngoroki uko rugero ngoroki amo noko nywa boronge bono ngoroki uko basa nekero mwana akogenda boye ataka neri chombe na baba murabara muire ne chinguru amanyore nchirabwo bamuire ne chinguru igo gachi ko ikaranza asa ye ikaranse tatama oyi yabasatara akanira ngombe bakabone kuna bana bamuraba okoralera bakorera tolete nyaruka yabande umebeka ga bunyomba mambyo cyangwa kwenda mugondo bono banyene mbamanya ini oyi yabasete oyitari mugungu omuntu banya kobwate kabiri yuko bwate ore nyombo tara akanira ayo basire okonyoma noyo akaneire omuntu onyomire noyo akaneire obwate dia majiko yo konyoma odero inanyomira asigete noyo urugerete oyo koruga Digo mwaka ya menta. Dingo serira. Ya mama mwaka mwitu. Kuna boy guru mwaka mwitu arovereria mwana ina bale igo. Oyo koruga bono oyo ochiere umusacho oyo. Na hano tigoyo ogenda kuoyo ojikoruga sao nande asatebeti waruge. Ko otigire korugo ochiere korugera umuntu munga ori asatebeti gwe. Oyini aro koruga. Oyo koruga ritinge. Nari oli maro bali konganya. Diko nganya sijinde chio. Ayo rio torigeretie bona to bwatete nsenga ki igwa. Kumba bakungu mbale bali mechiga asitomenyete bali chiguru wisatu. Twate bunisatu. Oyo monaro mukungu borongwe obwatetie nyangi akatimiwe getinge oinero mukungu ulebuoye. Osogete buniri kegusi. Naro mukungu nyakobasa. Yakubasa nuri okonyoru gosenchera naba muraba mukurura nakarekero mukungu akururu musubati akururu akira ararire siko tagaire ni resobo
onde na bari koberra nigo onyomera nigo gora kini oyo igabasi akor oyo basete no yo koruga oyo arugeire gwana kya wachara na oyo imbosa oyo arugeire oyo no mukungu osogete boronga agakanuru chombe naendo otiro mosacho oyo naendo chiri konyomweke ngumbu kende bono ngumbu asagenda asata nyomiri boronge oyo garuka achikoruga bono tigatwira nense mendo mogaga mendo mogaga menda bono bona bagaka barero igonko batabaiga nabangina barero renda mwasaririe abana baito paka baburukanire ekaro umwana oyaje kurugaga no manyi okara mubori boronge nga seino ngai noyo ngure bwana kogenda ande umayo so mwana oyo garwito roreri rwao ose no roreri rwa amate yao nabo okonyora abandi orure mwamumuro mwao nando chimwamuro mwabo nigasi nara abantu batari kunyomerana ange mono nakiye kogera abagaka bakare usaba abantu abakoro okonyo mudogera babambu yore ogwakururu agose gugwacha ngaya banyora bambuguri ose ninche nanja gocha oyo tenera kwanja gocha oyino mungino bande utamiroria ukire gocha omoiseke orio okurune chinguruguru njera danga nje bankurura okay gwakururu ngomenyore osengaki lakini abagaka bakare bare kora kuburinga bono ile baba aino yo ngure nje no yo nyarebe jero ibubare ibubare ore sei nongai sei tomba simba ko sei tombo jari oyo aribo jari korenga na inazegete yarebo mwabo miranga mirango keago kai ya orangiri mumura tata mumura nenchwa oyo musubati oyo no yo mino mirango keago no yo minto ndori ko nyomerana umwana oyaira ne sobo ndo ngome chigo chaka usento kurumbe kuchia kwa igule kusikia lele bono tigatwira nense men timaiti kusoma kango mentera kwale ngigento ken maturasu ke step we nche ntunango mentera ama ene ke kusikia tu ya salikire ero nabo muno mugago ya kwane nabo umwana agosoka bakosoka ka twarori lakini rende igoteri buya abana bande otokuba kwani ntuna bagaka tutakwanitiye kene amangana yako yendera gusarika abana bakabatwarire na batwarire na abana bamwabo banyorira abana onye umwana utokire igombobe kinkeri kigusi bari bakorabo akimotige abagaka bande baturutumbira abana babo bagaka baturutumbira abana babo mugaka yakogana no mwana yabana bamura bagende nabangina moke kegusiye donki arenge go ekegusiye kebwati borongo muntu chire nangina moke oise oyakora gelugoko kimuma oyo chire nangina moke oise yakora gelugoko oyo chire na nyaroko ya mwabo muswati omwana oise oso mwana ongina yakora gelugoko omwana ongina moke oyibakoroke kasini iyo kora gelugoko igo bono manya enyo motari ndo kiarenge kiegosori naona ngomento kwikira mbuya mono sana ayorio toligeretie bona ritwaikire asitokuji gusuka sengane rienene gatigati senkori igoro yenyomo ine abagaka ninu nkobori ekero enyangi yari kubwatanigwa unere tsikuisi bakubeka kibeta bari kubeka yone beta bakubeka rero beta nchiarengo egendo kiarengo negetinga ine mbakun toereza ngunga mbagaka bande bonse guse mbakundekaneki bari gokoreka mire gyo gutimia omusubati egetinge bono motorese atimiwe egetinge gusina kobukobe mbagaka bande bonse guse bagaka mbarengo special bono mbuya mona seribaga mko ibutole na ntumwanya getinge na ne kiombe kimugako yole asare chairman yego korko mwanya getinge heritage mwanya getinge n'abantu ntumwanya getinge n'abagusi bari abakungu baito barwere cyombe agokorwe nyangi yeke gusi obekeru getinge otimigwe getinge gotimie getinge no kobekeru igo bono ekemira geita karo kobekeru getinge nkebwate amanganaye kwabiri bono go ekero bekeri getinge kwabiri mugungu bomuntu tokurusi getinge kikogoro osego koro bukayayu amanganaye na rororo bari bagakorira bukayayu bagakorire iga otuka omusacha okoriro no mukungu bekeri getingo bukayayu amasangi narengo
amasangi ne gento kiarenge natural gekocha garioka nga wakorire bukaya ywe bono gokogenda nyumba goko omwana ose no mwana orwaro omwe amacha nyuso omwe ndagera yagukwa onya goko omwana onyore nagenda bwale yagukwa omuga konyora orwarire omwe ndagera orwarire yagukwa nayo omuga kwakonya goke onye ose nkonyora no mwana kwa nkonyora ose kwa rwarite ogukwa aina machika arenga worobono gona buki arenga kobeka bireyo naenda yande omuntu onyorirwe kare no mukungu bande mukungu wenyangi ekero kwanyorirwe omukungu abori wakane no musacha abori wakane yo litimo lya kaliwe bagaka mbabwata matimo ntali litimo lya musacha lya litimo bwata koboko kumna bwata teka otebiwa mukungu yago tenena igata teka kando iga alafu ayo etenyara oete kuchia kubwate litimo wowe kama inagwa kule ukwanga igo no korete ukwanga no korete igobona inaro ya alenga machika ya bagusi gogweta golibwate onye gokorete bo gwakule onye tokorete bo kemugutigara tine ngayo kobera igobona kina kialenga mangane getinge no mukungu intumwanya getinga bakungu baito bali banyomire yabakobekirwe bitinge egetinge kebona kikenge beta yabono bantu bande barure segetinga mutago ikabarusyo beko bono babekire omuntu yokoro bukaya yu akonye bichorikoro kobako ogokora na ndo nyebeka kobako ketinga tokorusi buyabora sana mugakaze nganeyo twaigure ayori otorigireti omwanchwa omuya ondisi tv nga twairwe ebeta ya kare yari kurukwigetinge byareko wabibero umuntu akobekirwa amagoronsa igwa lichiko twasomiwe no mugako bare igoro lichiko lyegetinga lichi egetinga kare kyakobekiro twatebi kunga yaya ndabwate machiko igwa muntu otimiri getinga tago kirusia onyo musacho ekare moyo atwatebiwe musubati obekeirwe getinga tago kora kibokaya yu kere getinga kero nasa konyore ngoyo gukwa na bintu bindi igwa bono tigatuira nense minde ndaburi umwaka miranga ine aba bari kubekera abasupati abegetinga liye nyangi bono inere nyangi ngabono bakwiri atagati miwe mbaga kabande bonse kusaba akambale barenge special abakundikane mbiya mona seribori elio abantu bamindu bari mututegerete muntu tayora abekero umuntu ndegetinge onyero monyene tabekerie getinge kabu mukondekane uria obekere tugetinge naende okorerwe egekoro soko mwanjera nera so kubikira abande ebitinge tari muntu ndi bwensi haya wikabo muntu umumanyi na ndo okorere nere gemira gyo okorege nti okoreire ekegusi gekoro gito kubeke bintebi na ndo obegete goso obegete nero okoru umwako warengi ura mentera sana mento mugaka yes oyo wikabo mukundikane mukundikane igo mnogo oyo okoreire bono yachorire naende gwika twaro muisi bw'ekintere no muisi bw'ebiranya ekero baguchikomobekera baguchikobekero yebitinge muisi bw'ebiranya gwika toko no bw'ekintere gwika toko bono abana bagusira omukundikane ekera baguchikobekero montegeti nimotarachi gwenda satambake na igure point nere gabu yengenju ora tuigurira ke because tuigure abo omuhaka umukundikane neroyo nandi tuigure ngosirware nabantu babere omuisi bw'ekintere bw'ebiranya bono akira takeko toeresa ngo iguru yo muisi bw'ebiranya no muisi bw'ekintere aba bono abana bubanga basiri baye ndaba utikire ikintere no bw'ebiranya oyo bw'ebiranya yakubori ibiranya bibere oyo bw'ekintere yabwate bintu biri byo mukundekane lero kumuvugoreri kago chikobano ko chikobekero yegetinge oyo na ababa kumusira yani anganga nero kubugoye kabu gyobo ndebaziro enga buna riyo ko yandase edini ya itotwanje ya catholic abana mbara ali bakohereri obona une bwekintere go zinere bwe use bwe biraji bwekintere igo tusakwende kanisa ya itotwanje ya catholic oyo bwe biranya no yo kubwate stack oyo bwekintere no yo kohereri kohereri mukundekane bona bangu oyo bwe kanisa bona bono wonna boko genderera igo bono amachiko nabarengo ekero mwana yabekerwe getinge bona guchikogenda bwoye bono ngo yakwewa yarenge kwewa egente enkonda
enkondo ni yago chiko akwa unangina biara mini ngina ajiko toru nangina biara igobwanchirwe somuchu ibo umuntu naro oyo kwa enkonda tari kuna chwa bone sabani kwansere enyange ya chakire omuisi webiranya bono omwana omuisi otanga ine bosio yanke 99 yemo kwegwe kubona onde bwese takuna chanjire yu enyange sewe enyange bakikaria embura netwa tibakugamba no webiranya bono nero okogenda bosio ange 99 bantu bakokora iga yuka iga tosa kunacha bone enyange ngojere ne barere to kunacha igo bakke enyange go ikanise nka omongino oli ngina biara nero kumotole enkonderia igo korireki omwanchire boye bono tianda kuburi indu byatuke abibiro wenda kweresera omotegereria akwa akurigireti ayubuya ebiranya mbira byarrekanire ne biranya botambe ndubuna tubimanyete ne bintu byogucha babantu na bintu ase naroro yari wikanga bono yabete biranya bikorega ase nirizwa ritangani eri yakabire ekere bono enkondo bono ninki enkondo ninki ne grandi buneki na kimuntu arakora amanyorero ngenkondo ngitikina ndonye kari gose ne getabo gikari ngige gutuke enkondo ime egero baerere bamanye kero kwana enkondo bosimo kuna ke kondo ngetuke baerese na yabere ibiboge byazina byalo korega ne enkondo ngetuke amagutangoli warenge asaroire abe kwa enkondo ase enkondo yime aibona enkondo kwanza ninki nyumotora beka yuje maguta asoire getuke bona boga korosi bune kerandi kyaro sibune kerandi una keria kemochoro na kiko mwano yakwa unangina achigotorwa na ngina biara igo mwanjire gotoru kuri okominete no mwanjire kumubeka boye omwanjire gosoa boye bone kinakyo oyo kumotora bwika ngina biara inere nko muntu mwawo ndita yokora ki kumotora asinali biranya biro byara ko kore mirimo biranya linde bono ne 99 elia nero umuntu akiro sina bako ngesuka tinjira abo fagia bone kigusikira kiarenge muntu itotaka mbali gweta bachikona cha nyangi njane kuna chu igayo kuna jeke nyangi ayebono no mukulikano tukuna cha na mama chikale ngeko amanyire ine nyangi gweta bono iyenga chinane nani bono kuchimundu era ini bali mbura ne tumbali gotenera no tunyuri gotera kunde kwari goterwa ekere bako kobo musubati kurwari bone gera gabwa ngoika bakakambaro abanginambaro abamurambaro I think yabwo gotera ngwari ngo connectu igbago chabone nyangi dal kunacho no tunyuri gotera kunde otokunerio mugaka na urenze amagorao egero otokwanero mugusiata gotera matena mangarenge onda atero komunga mondo kunywa marua ya sibike muntu minongono omondo kunywa marua ya sibike muntu minongono asimike muntu minongono nero muntu bajanda wita asibike muntu minongono nero majanda wita oraya kalinga wenyangero wewe ayorio tuligeti ndisi TV negeta sini kia wanjete na ende twaikira stokubeke energy asa enga kiga ogotena kitoko ira na rindi na ende ntokuname iguru yenyange iyo torenga ito chikoyikiria ndisi TV obwansu bwo mugusi.